Rápido. ¡Quiere niña, quiere niña! Échale, échale todo, échale todo. Ahí está el globillo, ahí está el globillo. Todo, todo, todo. ¿Nos vamos a agachar todos? No, pues dale poquito a poquito. Se va a transformar bien chido. ¿Qué sigue? ¿El uno? El 2. 2 está abajo. El 2 está abajo. Todo el aceite, tiene que estar todo el aceite. Ya Ya. está todo, ya está todo. Ahora el agua, ahora el agua. Echa toda el agua. Sí, con cuidado para que no salte. Eso. Ahí va, ahí va. No, se va a transformar súper padre. Échale, échale, échale. Niño, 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 niña, niña, niña. Va a ser niño, niña. Es un experimento. Deja que se calme, deja que se calme. Échale las pastillitas. Las pastillitas. Sí. Una. Ahí va, hay que esperar, hay que esperar, hay que esperar. ¡Va a ser niño! ¡Va a ser niño! Niña, niña, niño, niño. Va a ser el palo, el palo. A ese ya lo dieron. Pícale, pícale, pícale. ¿Cómo? ¿Por qué no lo vieron? ¡Claro! Está en medio, está en medio. Ahí va. Una, dos. Tú. Estoy bien nervioso, ¿no? Dale. Niño. Espérate, ¿qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? Niño, niña, niño, niña. No, dame el palo, va. Niño, niña. Niño, niña. Va. Una, dos. Ahí va. Dale. Pícale, apúntale. Asómate. Va a ser una niña. Es niña. Pícale, como si fuera una lanza, pícale al globo, lo tienes que tronar. Eso, ahí va, dale, ya casi ya. Voltea, no, todavía no. Ahí está. Yo creí que eres un pescador. Ahí está. Está voltea de lado, está al revés. Una. Espérate, déjame echar más. 5.